Hoi anō rā e te iwi ki te ao o te kapa haka inaianei, me te aha, e mōhio ana tātou katoa i tū te whakataetae ā-motu o Ahitereiria i ngā rangi a whakatā nei, engari i tū he kōkā rāua ko tana tamāhine i roto i taua whakataetae, he tokorua nō Te Tai Rāwhiti, i tū rāua mā kapa rerekē ake, kia tahuri ake tātou ki a Mātai Smith nō Taioro News. I mua i te tūnga atu ki te atamira, kua tīmata kē te pakanga. I don't need tips from my mum. Um, stop swinging your hands, bub. He tokorua nō Manutūkē engari ka tū tēnā manu mā kapa kē me tērā manu mā kapa kē. Ahakoa tēnā, kotahi tonu te wawata, kia eke ki te Matatini. It's always the goal to qualify but we wanna win. Hei tā Deirdre ko te mamae o te hinganga e 2 tau ki muri, kua tahuri hei wahea mō te ahi, otirā hei akiaki i a rātou kia kaua rawa e pērā anō i tēnei tau. I'm feeling excited, um, can't wait to just, you know, put it out there, all the mahi that we've done thus far, and um, with this um, rōpū will just be beautiful. He pērā anō ngā whakaaro o tana tamāhine. Well, they're like my family, pretty much. Um, we've all done hakas together, a few of us, for like 10 plus years. So it was nothing new for me, like, you know, meeting new people. And, um, but it's a very tight-knit community, awesome people, love them all. I mean, you know, I would love that Shelves was in our rōpū, but I also take my hat off to Shelves for her loyalty to her rōpū because she was there before this rōpū even was established. At the end of the day, we're just being Māori, whether she's in that, that rōpū or whatever, um, I'm happy for her. And um, yeah, but you know, I would love for her to be in our ranks, but oh, kei a koe. Yeah, mum's still like bummed out that we're not doing hakas anymore, but I love it. Like it makes the competition more exciting for me. Yeah, we're like enemies, I guess, on the stage, but off when I'm watching her and she's watching me. That's my baby, that's my mum. Ā, i te mutunga, Second place, Te Kapa Haka o Te Hau Tawhiti, Te Kahu Ariki. Kua eke panuku rāua. Couldn't have asked for a better ending to this story. Absolutely, like we're both going to Matatini. Yoo-hoo! Hopu hopu, here we come. Here we come. Mum and daughter in two different rōpū. Hei te tau e tū mai nei ka topa ngātahi anō wēnei manu ki Hopuhopu, kia rongo ai te ao, kia whakaata atu hoki i te kaha o Rongowhakaata. Mātai Smith, Taioro.